What nomle for your narrow political gains. Lane ita iba shiteng por ijing mentoy jong kano political. What le si kumta. Le nam ta ke jing mentoy ke jela, nam ta ke jing mentoy ke jing jat benriu jungi. Masyu ai nuk sai shubu kane ke jing ja. Kalau markhong pom baki khasi ki sho ya uno nong Punjab apa Punjab. Ngatharai ngaptip shu kai ke Punjab. Ha? Ngatharai lada dai kumta dai tamakin le mendawa le sio kila shabe to ya kata kila don nang ne la slam to dan rai bukin ong ba maki kin bu Kyndon ngatang su ya happy kidang pun ki jat benriu jong ke jat benriu jongi ki bupli tang i Jaka si Phut ru Kyndon ke Jaka la jong idi kinong Shongwai tepat choi ya le de ke tepat choi ya ke jat benriu le jong manta ni ong kum no charity begins at home ya ki beriu le jong pimpalan penbiang yuta lada kim so hun hang ne ki malai no ke kide na ke jela Punjab kidon la ke jong ke jela ki malai no stu kim dei maki banbu Kyndon yangi nomor pipe tang hamlem ko so kidang don bu pli ki beriu ki ba tang i Jaka sinong remieng ru Kyndon atau mlong balale ben ki stakeholders menta kum ki hima ki Nong suncar sinong, ki rangba sinong, ki seim, ki sodar, ki wandada, ki nong song sinong, sim nem ya ke cuma cuci, ladang ipet menta ke bumi kalong ba lempat sih. Te ngamtip akanu kerukom ke sorkar MDA, kan ya soy bat ke sorkar Assam, lem da sim ke menjur jom kita ki stakeholders. Namar niatnya berhoi. Lemba ke 6 schedule ke jengong try long kendra ya kendo siap lada dadai jong ke hima kane baki hima dai jong ki rai kane baki hima rai dadai baki kur ni kiri kenti unta terte kine baki mo ke 6 schedule ke garanti yang ya kata to da pidap nong to dengi layo jelal jong niyo sakalan transfer kuno pin transfer ya ke tribal land sipo asam lada pi transfer sipo asam kalau non tribal land Umdai tambah video ko Kyndon ngangai kitu ki rulum jongi ki pasang kido para khoi kita ke tribal status tengam tip ka ai kane ka jengker ki ka ban le kane ke sarkar hadu kat ne ka bangin do ke Jaka give and take kai kane ke give and take ngam la man soto lada kadai ke Jaka jongi kadai ban ne ke jongi lada pipet manta ka policy jong kane ke sarkar kemud lalong ke jongi de jongpi ke jongpi te de jongpi kemud ke Jaka jong megle de lang jong ka Assam te kene be jong ka Assam ngang sko nakaliang jongi ke Congress Party ni persya jure kene mo ngalikum MTC ke bangi de ban pene pensa ya ke jinglong trai kendo ke syap jing pene pensa ya ke riti ke dustur kumta terter kumbala enshrine apa constitution jong ke India lamba ke 6 schedule ngasmo ni de ban pat ya kata ngim de bandu si Phut ru ka Kyndon ke syap kepada jong ke jat benriu jong ke beri neutral nomor ba lada pile tanam tak electoral gains atau hadu pin pelait no ke jong try long kerat pin pelait no penduk no ya ke Kyndon ke syap tang bandan bejop election political party nang so kerpat yu pai ba ni de pen yang scam de ban sya ya kene lada pin patla ban yu ai kamat sa disputed chwa nomor menta ngangit ki hima ki raj ki kur ki chat ki don la ki pan sisha bakita ki di teraju ngam persajur ni kum ka Congress Party ni persajur ya kene ban ni penrem ya kene ke sarkar ke balale thombor hadu ban kumboong uchim minister menta ka neke MOU mo ka blai sign ber ka Assam umdan option chubanya keren are ni yo ke jelal jom nga ai burom ye ki breu ki beladon ketiban penio jelala jom namar ni tu por pedang ye ki ngidangi khulung ngidangi dikna nimpat sotu song thaba namar kindru pokli tertena do besnam ni le ban yo ke jelala jom na kan ne ka jo ka daw banginum sya thombor hak Assam sang pos na madin bangio jelala jom mentangi lai tilut di Assam dan jeng mod ayu ngangasko kumalanyo ben
ya ke jing syak shitom ke jing tre shitom jong tu ki briu ki long kme ki long kpa ki khna samla ki khna school ki ba ki snem rupok le bangile banyo ke jala le jo mas ngau la nyu pen ya perfect ke jing tre shitom jong ki ke jing syak shitom jong ki ngai bona pedang jong ki bala ma kamu chono la do ke kam ke jam ke jing pule banginyo jala le jo namenta ke jing mentoi kalawai ke pateng jongi menta ngangasgo ngide benyang scam bakilawai ki pateng jongi nginum do ya kene ka jala kene kari be jongi kari kasi kari kabri new trap kam kut tang legislative kam kut tang executive kadang sa judiciary na try kata ka option ka dangdan namar u konrad umdai utrai u muluk jong ka kendo ka syap jong jala megla ju ude tang unong sensyar dei tang u chief minister belada jet do pai ba ngangasgo umdai mau ultimate authority bonong ba karai jong ak lalong final ngidon ka court bat ngi na kaliang ka dis council na ku MDC ngin saya simkhai kini ka kam ban pe nginum do shi ka kendo ka sha jong ka bri ni trap ko long shwa mun shwa lo ayeni bo sosi kalong ba kita ki hima ki ble banya kat kum kata mo ka senchar khada kemda simlang ka jing menjur kejengnya sotu lang jong bubun balang ai ko momta ki dorbar hima keden pene ya kata de maki hiba pun kenya kata menta kumno ki menteri anut laingot no kila pensim karai ko badai ba kendo kusap momdon we menteri ru bolong trai long karat ya keno kendo kusap lada mikmat ya keno ka kur kemud hat bersim jeng motor jong ka kur atau kata ki klau kide kila sim ka lada kadai jong ka ma ka rirat ne ka rikur ne ka riketik lasim jong munjur umdan uwi menteri ru badan hok benlek kita de ke basusi kalong ba menta nginang perkhat ba ki ne ki ma ki traditional institution bobu longsha manchua kinong kinongri kinong sumar umtai ke riti ke dustur kendo kasyap lai ke badai makiban ki bapen khen ki ba kendo thala ya kata ke bo longsha manchua bulabu tengah semua bakum kini ki menteri kimdai ki ba ai ke jing syakri namta ban penek pensa ya kata ke riti ke dustur ke senchar kadar ke bobu longsha manchua don kane ka sikshu ki wei ki jalla ki smotho ke jing koridor jong ke sikshu na trai ni berpanyetip ba ka jalla Arunachal Pradesh kala adopt da ka Arunachal Legislative Assembly ya ka resolution official resolution ban dawa ya ka 6 schedule borok ko ke jalla jong ka Arunachal Pradesh ki smotho ka jing koridor ke jing mentor jong ka 6 schedule mengipat baladon don lagi nongsar ke ba amdon kamshu ladam don kamshu nan chu ai nok sai pi shimenta ni don trading by non tribal regulation menta ka wen ki Kyndon bo pinyo trading license kalong NOC no traditional headman apa don this council don so succeed don so this council you know pin define kum no way traditional headman way bombe traditional kini ki bangyape lada ka institution ka don ka jingduna ka jimbakala ngine penbaik kini kata balen pendok pendam no ka institution ka bangida nama lada define te ba ka role jong state government ka dikato ka role jong ka this council schedule ka dikata hano ka ban ong ban don ka jingito ko pangka